banyak kerajo kau lai indak cie yun laki kau mate di zaman kini ala banyak anak tak jadi induk aja padusi punya dua laki ada ulah dunia maya baca balah baru mah tangga ada ulah aja mambebe anak-anak jadi tani ayo asa pandai menyimpan bangkai anak musuh kata baru nujuo asa pandai tupai malompe akhirnya yo jatuh hajuo hari katuo anak pasujan di kamu kokan indah kasanang idui manjando tak jadi di rumah tanggo abini dena bahap peruo entah apalah gunonyo sakit kapalo anak cie untuk bebek anak cie lala untuk abang anak surang ala ta bebek anak cie lala tagang banyak kerajo kau lai indak cie yun laki kau mate induk aja padusi punya dua laki ada ulah dunia maya baca balah baru mah tangga ada ulah aja mambebe anak-anak jadi tani ayo asa pandai menyimpan bangkai anak musuh kata baru nujuo asa pandai tupai malompe akhirnya yo jatuh hajuo hari katuo anak pasujan di kamu kokan indah kasanang idui man